Kecelakaan pesawat kembali terjadi di Amerika Serikat. Sebuah pesawat medis jatuh di pusat kota Philadelphia, dan menghantam beberapa bangunan. 6 orang penumpang termasuk pilot dinyatakan meninggal, dan 1 orang korban yang tertimpa pesawat saat jatuh, juga dinyatakan meninggal dalam insiden tersebut. Pesawat naas tersebut lepas landas dari bandara pada pukul 18.06 waktu setempat. 30 detik kemudian, pesawat itu menghilang dari radar, di ketinggian 1.600 kaki. Saat ini, otoritas setempat sedang menyelidiki penyebab pasti dari jatuhnya pesawat medis tersebut, yang hanya berselang 2 hari dari kecelakaan pesawat American Airlines dan helikopter militer di Virginia. At this point, we can confirm that there were 6 souls on board the plane that crashed on Cottman Avenue last evening. A pediatric patient, their mother, and a 4-person flight crew. This was a medical transport plane that took off from our nearby Northeast Philadelphia airport.